Tujan khatlou pi tah houbung lamkai ho, pastor ho, chuteng le ho, dang dang ho le bonchauva, hitabang phat pha houlimna thei dinga ahin phal uva. Tujan a kei jong kisumlal tah a kahung, phat kamu thei ta o, kamu thei hih ta o, ti jong kakigel ji. Ahinla, Pathen in nangho lungthim a, lamkai ho lungthim a pha ahin sah in, ikimuto khom uvin. Hachang khat hijongle kihoulim khom ding ahi. Hiche hi kaga gel a, kakipah jing in. Amasapen in, Voluntary Evangelist na kahin tohna hi, Hindi lang ahung hi vet chen nalai. Atil a chu houbung sunga, houbung lamkai adang dang ho a hi kum tamtah ana kihen a, houbung mite eina hen uva. Missionary na ahilouleh hitabang evangelist kiti hi kache nom a katoh nom vangin phat kana nei thei pon. A-ong theilou hinkho a ana kium jeh in kahung ongdoh phat na kum phabep hi kahung kivaihom, Pathen vaihom le Pathen phatna jeh a. Christian church seh seh hilou a, adang dang a jong kalutna thei, eiphalpeh na thei mun jouse a kache. Pathen kathangvah in, ken jong tehnung, tehpu nung langa voluntary evangelist na kahin toh thei hi, houbung sunga ordination dang dang eikipeh sanga, hiche voluntary evangelist kiti phat ong, phat bom ong, phat phatah, chanu phatah Pathen in eipeh hi, nangho jouse le keima dingin jong Pathen kathangvah e. Phat masa a kahung a chu, ipi thu ina kihoulim dem ti hi, ahe nalai um ding dem, ahe nalai um ding dem thei ding dem, tahsan thu ina kihoulim e, chulai tah chu. Keiman kana sumil pon, tahsan thu kihoulim ahi. Tuni hin kan kote ho, Pathen thu hi chulang pet hi ahi, chulang pet hi ahi. Tula panga ga sopha ga hilou ahi. Tu i title, i dinmun hi. I dinmun tu, tua hiche sangtah a kigel ahi ta. Ahivangin, tujan in kibulphat te ti hi. Themkhat, i kihoulimna diu a kibulphat ding thu asei. Bible Thukhun bung 22 chang 10, 22 hin simdoh ta ding. A ipi chu hitai, lunggel nei khom theina ding. Phat nunung lam ahi tah jeh in. Chuin nangman kaja, hiche lekhabu a lhagao thusei doh hi, imacha hi thei ding. Phat ngai tah jeh hin, achom phalou chun chom phalou bol jing hen, aboh chu boh jing hen. Chule, achom pha chun chom pha bol jing hen, atheng a chu atheng um jing hen. Lenin keima kabol ding ahi. Pathen thu, Pathen thu. Hiche tujan a isimdoh u hi, keima nangho manbei a kapeh nahiuvin, manbei in gahom u, ati. Hichun Pathen thu hi imacha imacha hi hen u, ati ahi. Tui phat nunung lam ahi tah jeh in, Imacha imacha hi beh jeng ati. Tu jong a isei doh diu hi. Imacha umlou hela isei diu. Iphatsah diu hi. Thuphon bung 12 chang 10 chu asei hi. Hiche Bible chan kichoi ji hi first edition Holy Bible amasa, akitah masa peh chu ahi. Kei hin akitah nukha lam ho kachoi u. Hiche masa pen pen Bible ho ahi tu chan a kachoi. Kai, kuthum kei a kachoi, kachoi. Keima thu hi imacha hi hel. Hiya. Lunggel kom khat hi kati. Bible kithat lekhabu lekha khat aum. Hiche alim kijih, in lim kijih ho hi, athu hi chomkhat isei diuvin kati hilou. Lamkai ho cheng hi hin, chuteng le bonchauvin tabang hi, lekha, hiche langa jet lang sah a hi, in hi, ipu ipa khanglai a, june khanglai in, june khanglai in ho chu ahi tin he. Veilang side langa hiche la in khat um kit pa hi Christian khanglai pa ti a. Hiche Christian khang ahi masanga athu hi ilhop diuvin. Ipu ipa te chondan, june khang a chun hun anen, akang athat. Jubel sabel akitu. Hiche laitah chun ipu ipa te ho hi lamkul bol uva, ju don uva, tah chu tah a ipu mang ahi. Alung ahan uva akidel teng jongle kipumkoi uva kidel ahi. Tua hi ikidel teng le boxing a kikhen a, aha kikhen hon loi, akhavu kisuheh loi, hita chun athi kisudoh loi, tai ma tu khang hi khang gilou khang ahitai. Hia chu kinah jong avu um tan. Chulai a chu kinah, akinah jong chu avu um. Ahat pa, ahat mo pa chu apai a tua, ahe kit le. Ama pa chu hung kithung a kit na, kikhen ji. Amin vu um. Tua hi, ahatu suh ti jong le doctor la thi ta. Ana athi doh jong le. Hausa case a, hausa tola case ta. Aphat mo dan dan chu. Hiche ipu ipa khanglai a chu thunom lam mi jong kitup pha, hin khun ta. Ama vang Pathen ana hung lung ji. Avat khat ahi. Tuhin avat na um tapoi, ti taute. Hiche june khang chu, hiche june khang a mite ho jouse chu kong cha kei chun hung kito. Akikah lah uva lampi khat um a chun, uva chun bot ta se jo. June khang laiya mite ho jouse chu ahung in pastor in. Hiche lui dunga chun baptize aboncha in abol in. Tuvang keima Christian kahitai, ati ahi. Tuvang keima Christian kahitai, ati a tu hi Christian khang. Tu hi houbung khang, Christian khang ahitai. Hia chu baptize bol ni pa chu ipi sei uvem tile. Pastor pa chun, tua ha a nangma nachonset nasot lhah ahitai. Apo tong kha kit ahi be, tua ha nangma athi um ta. Asot le. Hilang veilang side a, in um ho chu Christian te, Christa houbung ahitai. Hiche Christa houbung a chun akijot lut sot kei tauve. Tu khang hi. Judon pa jong Christian. Adon lou pa jong Christian. Thilbu pa jong Christian. Mi that pa jong Christian. Mi mo pa jong Christian. Doi choi pa jong Christian. Doi choi pan Christian ho. Adip lai na teng la apui a, doi choi pa koma che a, doi choi pa. Adihna ngaina jong chu nang hi kao bol nahi ati a. Akao jong nodoh pi. Pu le pa khanga chu kao si alan doh le. Acha thao a athi ding alah doh uva. Kheu sum ati uva, atah pang uva. Uva chu jutui asun uva, sathin sabu akoi uva, alha uva. Hiche kao si, lhagao bu kao si chu, alha uva, khao khua hung ham, ipi a hung ham chu, ahung dihna, sathin sabu ju chu ahin soh teng. Atah, atah, atah khel a keng atah khao la. Kibai jing a ama chu, a in langa damsel su lou le. Akeng atah khao. Kibai le, hitabang khang chu. Tua in hiti chu um talou a. Christian, mi jouse Christian hita. Ajo isi chu. Doi le kao a kichen. Thim ka kom a kilut, ahivanga Christian ti chu. Tu hi hiche khang. Tu hi hiche khang ahi. Khang phalou khang. Khang vangse. Apha hi, apha ase, akisei thei pon, Pathen in pha nei pon, pe pha hi. Asuse hi mihingte akihi. Nikho suse jong mihingte. Cholngah ni suse jong mihingte. Chonna suse jong mihingte. Ineh ichah asese a kium jong mihingte suse. Amihem hi kiphatalou. Kivaipoh jong phatalou. Chonna jong phatalou. Neh le chah jong phatalou. Hiche hinkho hi. Tua hi, hiche hinkho chu ilelhah uva. Alelha dinga. Chonna phalou. Neh le chah phalou. Lelhahna dinga. Baptize channa. Tua ama hi. Abol a akon in hung kon tan, atheng in, abu atong kha kit tahi pen, ati chu. Bible in asei chu. Ahivang tua hi hon. Abu jong kithelou, atheng jong kithelou. Abon che keiya, itumpi a kiheng. Itumpi a kiheng, kiheng jeng. Hiche itumpi hi. Thina ko, thina kumpi, ti hi. Hia chu ti thina kumpi thu, thu ahi tu. Itumpi thu kipang hai tu. Itumpi hi, athu hi, pang ha thei le ha. Van khopi theng chu ichan lou ve chu. Itumpi thu thua inun phan uvin Christian ten van khopi theng ipe diu ahitai. Van khopi thenga lut dinga Pathen ihounau. Abol a akon hung potdoh lang atheng in, abu atong kha kit tahi ven ati chu kinom talou. Ajeh chu abon che keiya. Old Testament khanga in kisao a dimset mihem chu kitoh ajeh keiya. Christa houin changgam tah. Kile tol kit uva non-Christian khanga houin kisa, in kisa chu. Hiche chu ale kit tauve ti chu. Hatah in ana gel leu chun, atah ham, ajou ham ti chu ilungthim uva, mite pao khat chu le study kibol, ana gel leu. Imu soh kei ding, he soh kei ding. Christian te hi, hitia hi kitol le le. Detna neilou, gin detna neilou, pan detna neilou. Hi ahi, kan ko pia. Alung Christian khanga te chu, ana gin det chan uva, thi thi uva, thi chai ta, thi chai ta. Old Testament khang a mite chu khatcha um ta. Tua, eiho khang chu, ipu ipa teu khang chu kichai ta. Tua hi khangthah te khang hita chu. Tua um ma chang jouse khangthah ngen, kei khangthah. Bol ta. 1948 na peng kahi. Ahivanga, tuni geiya Pathen thu a lhangsam a, kapan kalah thei jeh a chu khangthah kahi nalai. Pathen thangvah in. Hijeh a chu kathu hi keiman nangho man geiya kapeh nahile, man geiya kahol u. Tujan in nangho nachim tah ding thu chu seidoh jou hih beh ding hijongle, ikihoulim ho, phatechan ana gel lang. Nu le pa te, nu le pa, cha le nao, tu le cha te. Kigel, kigel. Christian khang ding ta. Christian khang a hi iti le, va hi. Min adalhahsa. Ikidahsa hilou ham. Ithepsa, ipaisa hilou ham. Iti le kile to, ti lou va. Hiche non-Christian khang a in chu kidimset kit hita. Ti hi le na hi. Lungdip cha um tah khat. Tijat um tah khat Christian te hi. Christian te hi chenna gena kikit lou te. Tuni hon in hoi tah tah kisah le. Kiseng le. Chule phat le nikho na hi na hile. Tila, nita kisuhbet ahi, tua kituhbet ahi tai. Tua hi chunglang gei tai, ti chu ahi. Tua hi, avel in noilang gei kati, kithah pat hi. Thilsui bol khel teng le. Pakai Jesu in Nicodim le a. Thahpen kit in ana ti chu. Tun jong lou thahpen kit in ti hi. I thahpen kit na, i lung i khel kit na, i lung i hei lou ahi. Aphalou ding khat. Christian hinkho a dinga adihlou ding khat aum tai ti chu. I mudoh ho. I sei ho. Hiche a chu, na lhagao lungthim un kithah sem in, mi thah chu kilou, kati e. Lhagao lungthim a kithah sem ding ti hi. Mihem khat chu ahung pen ahile, aneo a chu nungah gollhang hung teng thah set na hi. Ahung lui jep, hung lui jep ma ta, lui jep, lui jep, ap jep, ap jep ma. Ajou le achaina chu leiset a kichol ta. Hia chu khangthah laitah a chu en simsem jeng a. Hiche a chu Pakai Jesun chi khu alah ahin, a-al khu nakhut nau natham kha ahin. Hiche chu nadei nalai lai lhah dinga, nadei nalai lai nalhah. Nalhah nachan a chu alah ahi chu. Tua le ho cheng jouse hi a-al thei ding laitah. Ajou in nungah hon la ngei tahtah in, in sa in. Kipa um lheh in Pathen thangvah in. Hitobang mi nei vah vah in lo khu kin ngai ko. Lhaomuma khopi kisel thei ko, kati e. Hiche a chu nungah gollhang hi laitah a chu Pathen vahchoi la ngaitah hin sah kit ti chu. Thil loupi tah Pakai Jesu ka lengpi neina tong ati e. Hia chu Pa lunglam kiti hi ihol ahi uvin ahi. Kan ka ti. Pa lunglam ihol ahi, isimdoh ho hi. Pa lunglam chu imacha hih beh in. Hana nai tah hi nati chu. I imu beh ding isimdoh ati ti hi ahi, ti ahi. Imacha hih beh in. Phatechan sei hel seh seh in ati e. Ajeh chu tun sei in cheh chu lou te, hijongle. Pon sia mei am kichu tah ahi, phat khat le kah doh ahi. Pon sia mei am kichu chu phat khat te ahi kah doh ahi. Hiche a, hiche a chu, hiche pon sia mei am kichu hi talouvin. Tuja a isei cheng seh diuva. Pa lunglam. bol kihui lah ham ti hi. Seiche ho te ti hi. Na het sa sa u lamkai ho. Na hil na sa sa u, na seipeh sa sa ven sin ka sei. Pa lunglam bol hi. Khatvei Pathen lhagao chu itobang ham ti hi kasei. Pathen lhagao chu hai sunga milim neocha kikhum ho tobang khu ham ati. Tohna he he. Ahipoi. Pathen lhagao chu thutah, chonphat, themna hi. Hiche chu Pathen lim ahi. Mi thum, min thum, cheng thum. Apa, Cha, Lhagao Theng. Thum. Hichu Pathen lim ahi. Thutah chonphat themna chu Pathen lim ahi. Achuti le, hiche thu chu hoilai a um ham ti chu, mihemte sunga cheng tai, mihem ho lah a hung cheng tai. Hiche chu Pathen ahi. Hiche hi Pathen chenna in ahi thei na tem tem ti. Hiche hi Pathen chenna in kasei doh thei na tem. Pakai Jesu. Pharisee sing hi phalem. Nahon khol le lheng chu asunglam sing in masa le chun akhulam in sa hi ti Pathen thang le. Pharisee jo chun asunglam asi pon akhulam asi ahi. Tu khang a miten hon, houbung khang a miten, Christa houbung miten, asunglam si ji. Asunglam sop le, akhulam chen sa. Pa lunglam, khulam sa hi. Pa lunglam chu khulam. Pa lunglam na khulam toh ding ham. Pa lunglam chu bol tang ti le. Jesu le hinna nom, mihao pen mo ko. Jesu le chihna bulpi, Jesu le haona bukim, Jesu le vannoi toh kikhenna. Jesu le chu vannoi toh kikhenna. Hiche hi Pathen phatna dimset in keiman kisutheng tange. Pathen chenna houin semdoh tang kate. Pa lunglam chu bol tang kate. Khol chu asunglam sutheng. Pathen loupi tah ahi. Keiman nangho hi aguh dinga kakou hilouvin, atheng ding joh a kakou ahi. Pathen phatna, Pathen phatna chu nang le kei atheng dinga eikikou, aguh dinga eikikou. Pakai Jesu, Pharisai mi phalem, nanghon thouvai sina hi ven sa sao na kum vang ve. Ana tak te. Ape ni chu pi ba ni na ba chu. Tha he ni. Ka ba ma chu. July ni. Chon ho ai le ba le ka su. Anu le, ti tau te. Ni nung ni le. Vannoi miten, anom tave, anom tave, nati le keima, kamu hu hi, kati ta chu. Nai, ka le ti nom e, an ko te ho. Chim thei ten. Christian te, i hinkho. Israel ten, adalhah sao chu kilah kit nge ta nung den uvai phat. Christian ten, houbung khanga, mi vannoi te, mi vangphat te. Nungdel lou hela. Pathen phatna ti. Pathen phatna. Tu hi. Sumil ko. Sumil ko. Pathen phatna i hol e. Christian vangam jon, Christian vangam jon ti chu. Tu hi leiset hi a, hiche leiset na hi, hiche ka tahsa hi. Vangam jon a se. Nang le kei Christian hi chu, Christian te chu vangam jon hi. Dam ni lut pha diu ham, vangam lut pha diu ham. Ti hi. I sung uva hin aum e, ka nu te ho. I tahsa aum e. Hichu Pathen in ahi. Pathen chenna in ahi. Keima chenna in chu. Sutheng u. Suhoi peng. Ka chenna in suh a chu keima ma ka suhmang ti Pathen thang. Nai. Thu jo hoi le ko ti hai. Phatechan kigel. Phatechan kigel. Pate ho. Tehse langa dingin. Mi lhum ding kon ahitai. Chule, nungah gollhang a dingin, ahilouleh nupi, upa gollhang a dingin, akim ding ahitai. Akim ding. Kum 50, kum 40, kum 50 hung lhin ho jouse kigel le, hiche chu. Akeh a chi tai. Kum 20, kum 30 ho dingin, abul a kipan. Abul kipan hon, in ko khel hitin. Pan lama chong. Akim ni ho, akeh ni hon jong, in ko khel hitin. Pan lam chu, i del chu. Hiche pa lunglam kiti hi, ipi ham. Ajeh chu Jesu nei chu hinna nom mihao ten nom. Ahile tuhin haona. Haona hao le hai. Hiche hinna nom chu. I pha jou lou diu ahi te. I chan pha jou lou diu. Ahivang hao hi in tina ahipoi mihem chu. I hao diu ahi. Hao hou te. Pathen chu. I khut uva chan te. I lha lou diu ahi. Chan te chan. Pasal khat. Pasal khat in khopi dang dang, kho dang dang toh kinai lou gamla tah a. Khopi khat ma chu. Mihao thei tah, milen tah, milal tah, chapa ni. Achapa teni chu khatpa asol e. Nangma, chen lang, kholjin in gachen lang, imacha naneh lou beh ding. Ama chu ache in chikho a chun agachen ahile, chigam a chun agachen ahile, imacha neh lou hi nam Jesu. Thilha bou ahi. Khatpa sol kit in, nangma nache ding naneh ding nadon ding ti. Ache in, aneh nadon in ahile. Michonse ho jong le mu le ti. Mi loupi pa chapa teni chu. Khat chu thilha bou ahi tin, khat chu neh lou, neh hat le su lou ahi ti. Michonse te jong le mu le. John le Jesu Christa ahi ti. Hiche banga chu vannoi hi tu ihin dan uva hi hin dan khel ding. Title nei ho. Bidi hin chai ho, lamkai ho tu hin eihin uvin ahile. Lam pehpeh thusim. Atamjo Old Testament khanglai thusim. Seiya eiseipeh. Hilai. Ahivang tu khanglai ho. Hiche i umnau khu neocha tah khu le venga, in 40, in 50, in 100 itia cheng ho hi. I chenau hi neocha khat a kiche hi. I thungai hi chunglang peh thu ti. Jeh in koima chan kipengthah thei tai. Koima chan Pathen chenna in theng suh thei tai. I kiti le chun Pathen chu kimu thei nam ti hi kihol tan tu hi. Hia chu pa lunglam bol kiti hi. I het sasa u hi. Ane se. Pa lunglam bol kiti hi. Hahsa ma, pu a, masa lou chit chit na, pu a, pa lou lam bol kahi pu, ana kati. Pakai, Pakai eiti chan chu, van gam a lut ding ahi pu, ka pa lou lam bol a lut chu, lut ding ahi. Pathen thu. Hiche lai tah chu, hoilai tah chu pa lou lam hi ham ti hi. I Bible a tamjo themna hi chu. Kan ko. Hiche hi suthem u. Hiche suthem u. Hiche athem lou lai chan sea keima khopi thei. Athem lou pou pou le kei cheng thei lou kahi. Kin nahoi a bu dinga kakou le athem a dinga le kakou. Hiche khopi hi suthem u. Sumang hi. Nahon chu nasumang uva nasuhbeh u le. Keima nahon kasumang tai. Cholngah ni hi Pakai toh te. Cholngah ni ti. Eiho, tuni cholngah ni jong hi. Khatte jong kati cholngah lou lou. Khatte cha kati cholngah in kuthu keiya. Insung mi toh kichen keiya. Hoitah a, insung a cholngah ni. Man bou. Hiche chu ipi aseina ham ti ipi vetsahna bol ham. Keiman thil jouse kasem a, kakicholngah banga hi. Nangho jong, akicholngah ho chu, kavan khopi thenga kakicholngah sah ding ahi ti. Akicholngah lou ho chu, vana jong kakicholngah sah lou peh ding. Ipi jeh ham tile kicholngah ni Pakai lou ahi. Hia chu keiman cholngah ni a kicholngah lou ho chu kavan khopi a jong kakicholngah sah lou ding. Akicholngah thei lou ho chu damun khopi a alhun sah ding. Damun a chu kicholngah thei lou hi lam ding. Hichun Pa lunglam bol lou ho. Pa lunglam a che kisa lou ho. Pa lunglam hinkho, ahen ahe phalou ho, ana tong lou. Kisuthem nom lou, themna hinkho mang lou. Hiche hi themna hinkho. Kan kote ho, hiche hi, tuhin, strawberry, pua khaini, talab jarda, kari kara, adu ada, ho, gu nei hi, hivan helu, helu lang athem lou ta. Pasal khat in in khat asan ahi. A in sah chu ama hetlou kah in. A in chu nal beh tu jeng ahi, vang lai lai asa. Hichu apotdoh apotse kah in a in chu kot chabi ahi, ada. Hichu chabi akichoina het hong in, ka in ahin cheng tang ta achi ahile. A insung chu gu thikam, gu bong, gu hal, than. Ima jouse, alang anel gu jouse chu cha insung chu adin set jing. Hiphat chu nama cheng thei te. Ipi jeh ham tile, mihem te, houbung mite, in nom tahtah, in hoi tahtah isah le. Eva chun iseng pouve, kan ite ho. Paul in, bi in, isah in eva chu iseng. Tu ding na hi. Christian te. Building in iseng pouvin, Paul in isah in, bi in isah in eva chu iseng. Vele hen, Pakai Jesun, keiman meiya kapatet ding ahi ti. Song chunga in sa chu, vet in tin, bi in a Paul in asa ho chu akah kha. Keima napao kahin, thengtah kahi. Keima Pathen bang nahoi lam ding sa thi kati. Pathen thang. Hiche hi Christa chenna in ahi. Tuhin lunglam ahitan, kisuhtheng phat ahitai. Themna hinkho man phat ahitai. Ngol lai hinkho jom lou ding ahitai. Tulai in nungah hon, talap khai ni le, nupi hon le, pate hon, jarda le, strawberry, ju adon. Hiti hin kho in ihin tauve. Chuho hi, neh le chah hi suhom ho te ti ahi, ti jana hi. Igel lhah ding. Hiche hi Pathen chenna in, Pathen chu Thu a cheng ahitai ti chu pa. Hiva achenna Pathen thu chu achen theina ding. Pathen in theng ahi theina ding. Kisutheng leu hen. Mihem tahsa chu atheng teng le, lhagao tahsa le lhagao chu atheng a um a. Hiche chun khopi theng alo ding ahi. Bible le labu in asei. Labu in khat. Vangam hinna lekhabu a kamin kikhu tai e, ti chu. Hiche vangam hinna lekhabu a amin kikholdoh joulou sese chu damna ahet ding ahi. Tuin michonse ho jouse lungheina dinga Pathen chu khongai sot ahi, ti Pathen thu ahi. Pathen hi tua hi khongai sot ahi. Lung ahei manna diuva khongai sot ahi. Hiche khongai sot vanga chu anop lou uva ahile, hiche ho chu keiman kakhol khom khom ding, kakhetdoh a, kakhol khom khom ding. Dustbin a thil nonglai anen ikoi uva, adim thal iga hal ham banga khu. Van khopi chu hitalouvin damna chu eibol lhah ding. Eibol lhah diu ahi, ti hi ahi. Na isah pen tah ding. O, Pathen hi ichan kihou. Ipa khanga patna. Inu khanga patna. Ikhang hung keiya. Pathen hung kihou a. Vo hen. Thil nem ho hal lhah nina. Hal lhah thei a kihung kit nalai. Em ka it tave, Pathen in ma i dil dan dan. Tuni chan in ka kou kou jeng uve, ati. Tahsan chate, tahsan, tahsan un. Keima nangho ka kou nalai, ti Pathen thangvah in. Ei kou, ei kou jeng. Natohna in mi hile. Nachonna in thu sei. Tulai in mi tamtah hinkho iman nauva. Chonhoi. Koi hile mi ajipa aja ding ahi. Mi paten aji angai ding ahi. Tulai in mite natoh lhom tai. Pathen thangvah in. Pate hon, minu le mipa akop uvin, nahang tah natong. Pate hon nahol them ding minu ten. Chate hon, nu le pa nu nahol, nahol diu. Thilpha bol nakitep diu, kitep diu. Thilpha bol nakichu. Ahi, tulai thilse bol kitep ding ahi. Chule, neh le chah tui tui neh, kipeh lou ding ahi. Hiche chu sum ding ahi. Chule itahsa hi bu ahi. Theng thei lou ahi. Hijeh chun ilung uva igel uvin, houin kai le, atheng dan a imu hi chu, itahsa theng lou beh chu. Isung theng lou. Ilung a igel uvin theng lou le, itahsa theng lou. Phachom lou beh chu. Hijeh chun itahsa hung theng sat teng le, ipi gel igel jouse chu haona. I haona lhagao. I tao teng jongle, haona lhagao i thu u ahi. Pathen, haona lhagao i thu. Lhagao a nei van Pakai, i ti u ahi. Haona lhagao i thu u ahi. Achu isung sutheng u ahi. Itahsa sutheng u ahi. Ipi jeh a mitheng kol e. Keiman katahsa kachunga kathu a kanunsah ahi. Mi masa ho chun, van gam chu humhahna alah u ahi ti, Pathen thangvah in. Mi masa ho van gam chu humhahna, mitheng kolte ho, Mose te ho, Elijah te ho, seijui te ho, dang dang ho jouse, humhahna Pathen in. Ipi jeh, tun jong keima kisutheng inge tin, katahsa hi keima kagel a, Pathen thu toh kitoh a, kadinna in katahsa hi thengsel a hinkho kamanpi teng le, Pathen lunglam, Pathen lunglam kahol ahi, Pathen lungdei kabol ahi. Usa lunga toh a Pathen lunglam bol ahipoi. Tuja thengsel in sei. Usa lung chut chut a Pathen lunglam bol ahipoi, natahsa sutheng un, thil nahinkho a hing un. Hichu Pathen pa lunglam. Aja chi khu, a tam teng le, alim namu tapon, akichai ta. Alsa in ati namu na, lha thei talou, la jong la dong thei talou, akichai ta. Tun jong keima kadam peh hi a, kipana gospel, kipana thupha kasei thei chu, kathi teng le, tua kathusei nageldoh diu hin tin, kalim vang namusah diu. Chi khu kilhah lhahna a le ti chu kihe a, ahivang a ding kiti ta chu. Kilhah masanga packet packet na kiti ta. Amol amol a jong kiti ta. Pu tua no bek bek a pu ka uva. Lu ma ai su va. Sum le pai tamtah tah amu. Hitabang. Tun jong hing hing chu, tahsa hing hing. Jesu Christa, ajou a kasei vang khat chu, ngasei hing hing. Pasal khat in, chapa ni anei, achapa teni chu ahin sol e, ati chu. John le Jesu Christa, Thuphon John. Thuphon John thusim chu hesoh kei le he le sa. Alo la tan uvin, ama leiset a kichai tai. Jesu Christa thing cross a sepai ho khat ape uvin, sepai hon anu, nu abol sa, kabol u, akhai ding tai. Pathen chapa ni ani ahi sa ti. John chun ina cha ni ahi. Jesu Christa chun an la tui anei. Ahivang a adem ho, Juda te chun neh hah le ju lou ahi. Adem. Tuia na. Ikihou ding hi. Kakipah lheh jeng e. Nangho jouse. Ina umkhom lai uva, ilhat khom lai uva, kageldoh ji. Katha hi. Ahinla, tun jong Christa houbung cheh cheh hi umkhom nalai uve. Tahsa hi hi umkhom nalai uve. Thanop. Ithi nung le, van gam a iumkhom kit teitei na diuvin, itahsa u sukhi ten, thina nikho ana vop jing tau hite, kati te. Tuia na, ikihoulimna hi, hijeh a chun, nga in kati, pa hi na taona chomcha kabah man nom e. Achung le lei le van sema kihou jouse eisem u kapa hingjing Pathen. Tuni kiti phat loupi tah neimusah ho hi. Pakai loupi lheh jeng. Kasopi deitah te toh. Tuia na nangma kipana thupha kakihoulim khom uva, kaseidoh khom ho hi. Nathun kalungthim sunga mun nei hen lang. Pakai nalenggam a dinga pan kalah khom cheh theina dingin Pakai nangma. Ijakai kalungthim sunga neikhumpi uva. Pakai nalenggam a dinga chanpha kachanna kikhusa ima kaum uva. Nangma sumkon gin toh. Gin na jouse pipu. Ogin jouse thua nahung teng, kajah theina diuvin nangma, kana kol u hung kiphong jing dingin nahe katao ahi. Kapa loupi pen, mi chonse kahi, keima jong hatlou kahi. Hijongle Pakai, Pa lunglam bol kiti hi, keihon katahsa kasuhtheng uva, themna hinkhoa kahin peng uleh, Pakai nangma lunglam bol kahi. Sum le pai in nalenggam choh ding ti jong, Pakai kachoh lou diu ahi. Ipi in nei choh ding ti jong leng kachoh lou diu ahi. Katahsa kathunun uva, themna hinkhoa kahin peng uleh, nangma kahin khom, nangma kaseng khom, van khopi thenga Pakai nungjuiya, atonsot a lengkhom ding le lhakhom a, avahchoina sa jing jing te chu kahi khom cheh theina dingin, tonsot hinkho kapen louna dingin Pakai leiset hinkho hi nangman neingah jing in tin hi katao ahi. Hiche khosunga kahaosate, kapu kapate, ama insung jong nangman damtheina pen lang. Kapu le kapi jong damtheina pen lang. Acha le naote ho akhang akhanga, hiche gam leiset hi ngah ding ho, tate ho jouse lungthim sunga nangman thu hin sei in lang. Chuteng le khosung le veng sunga houbung lamkaite ho le pastor te ho, lhacha natong ho jouse, mi nute, nang khanglaite jong, chapang naote hijongle aching athem tamtah akisei kisep thei a, apen thei a. Nganse thei tah le kineppi thei um tah tah a kisep doh theina ding jong nangman khosung le vengsung le gamsung phattheiboh kit in kataona ahi. Lungsetna malsomna nanga um jing in, loupina le jana nangma chang jing in, hiche ho jouse chun Pakai nangman pha nasah banga eikithopi ding le lhahchang in kataona ahi. Amen. Kakipah e, lamkaite koma.